Bo ta yami na veld, ta wak softball, baseball, laman. Um, e sita Tishani, eigenlijk. Oké. Tishani, ora bo bisa bo tin seis aña kaba den Cura Plus. Ora nos wak Cura Plus, Cura Plus ta un fundashon ku ta traha riba un tópiko ku hopi hende tin un tiki distansia di dje, mas ora bo ta papia di HIV, infekshon, malesanan, seksualidat, kosnan ku hopi bia hopi hende ta pone un maskarada p'e. Abo, kiko ta e kos ku a motivá un hóben manera bo seis aña pasá pa hasi esaki? Kon bin? Pasobra mi tambe a lanta den un kas ku mi mayor no tabata sa mashá. Mi mayor no a splika mi seksualidat. Mi mama no por a splika mi. Mi ta tira hopi falta riba mi tata, pasobra nan ta bisa hopi bes ta mama ta splika e yu muhé, e tata fácil no ta bai splika. Pero mi mama no tabata por, pasobra e tambe a lanta den tempu ku seksualidat, HIV, kesinan tabata tabú. So e no tabata wòrdu papiá. Anto e no por a splika mi kiko ta kiko, kiko ta seksualidat, kiko ta tenementu di relashon. E no tabata por. Anto mi ta kòrda mi tabata ke sa mas informashon, pasobra mi tabata drentando skol sekundario, òf mi tabata den skol sekundario kaba, anto mi sa ku mi tabata bai kis pa e richting di zorg. Anto mi no kere keda e mucha ku no tabata sa masha kos, mi kere sa algu. Anto mi ta kòrda ora mi a bin enkontrá ku Cura Plus, anto ri ku mi a aserká anto ku mi a bira boluntario for di seis kasi shete aña kaba di Cura Plus. Anto ki bo ta ki bo ta bisa ta e benefisio di a tuma e desishon ei i ta parti di Cura Plus awe ku bo tin 26 aña, bo ta un hoben adulto, kiko kiko bo ta bisa a kambia den Tishani pa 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 e hoben ku ta skucha awor aki por haña un idea kiko a kambia den Tishani? Wow, hopi kos. Pa esnan ku konosé mi, mi ta muchu hopi shy. Mi no ta parse. at all. Ora bo konosé mi, mi no parse mucha ku ta shy. Esei ta un kos ku a kita. Un mucha ku ta papia ora ki dilanti tantu mucha ku ta tin miedu di papia. Tur mucha hoki ku ta tuma kurashi papia bai televishon, bai radio, kosnan ku mi ta ta super vrees di dje di 7 aña pasá. Un mucha ku ta buska informashon, awor ku bo para splika un otro hoben, bo sa tal i tal i tal i tal. Ta duna konseho mas konsiente, ta duna un konseho un tiki mas aparte di bida, ey no, wak esaki, wak esaki, esaki tal. Siendo ku mi tambe ta un hoben adulto, mi tambe ta kanando den mi bida, so e no ta fásil. Pero eseinan sigur mi a mira como cambio. E parti di cu bo ta tuma e curashi, no take the challenge. Un mucha ta siña haci public speaking, cu mi ta da hopi miedu di dje. So nan ta kere, hopi hende ta kere paso nos ta den Cura Plus ta e parti di sexual, e parti di HIV, so no. Pero Cura Plus ta challenge bo tambe na e partinan cu bo ta debil. So bo tin cu siña para dilanti un publico papia, bo mester siña e parti di kon pa papia dilanti aserka hende, kon pa sinta papia ku mayor, un hoben, un hende mas grandi ku bo, ku por ta ta bisa bo e sa mas ku bo, pero bo tin ku splik'é, pero tanta esaki ta tal, esaki ta tal, awor aki. So eseinan sigur tabata challenge nan. Anto loke el a kambia ta ku mi por a tuma e kurashi di bisa mi mama, mama esaki mi sa tal, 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 papia kuné. Anto e mes tabata bisa, ku homo mi yu sa mas ku mi awaki. Anto e tata orguyoso ku mi a drenta Cura Plus paso e no tata por, pero ku ami por a splik'ele, mama esaki mi sa esaki, anto ku e sa ku e tin un yu muhé awor aki hopi responsabel. E parti ei tambe, vooral e parti responsabilidat pa mi seksualidat, mi Tenemento di relashon ta un kos hopi importante ku bo ta siña tambe den Cura Plus pasobra bo ta para pa un organisashon anto bo tin dede ta tira riba bo. Mesun kos ku nos ta mustra dede ku Exactamente. Pafó, pero bo tin kòrda ku tin tres dede riba bo. So bo tambe tòg tòg maske bo tin bo bida bo tin ku wak kiko bo tambe ta hasi pasobra bo no sa kua mucha, bo no sa kua mayor, bo no sa kua hoben ta wak bo, anto bisa bo, pero tanta mai mira bo na mi skol. Anto tin be bo no ta kòrda tur mucha, tin par ku bo ta kòrda, pero tin ku bo no ta kòrda. Anto ora nan bisa besi, bo tin ku kòrda ku ami tambe ta un ehèmpel pa nan. So, mi no por ta papia di algu, anto ami ta hasi kontrario. So, esei tambe a pone den mi bida ku hey, kiko bo tin ku wak, kiko bo ta hasi, anto kiko esei tin pa bo bida ku bo ta sigui kuné dilanti. Mi no sa ku Maxim tin pregunta pa bo. Mi duna Maxine tambe spasio pa puntra. Sí, mi ta haña hopi great pasobra ora mi ora mi tene Tishani papia mi ta mi ta um, mi ta bira contento pero tambe mi ta haña ku e ta hopi importante ku nos hendenan, nos hobennan, pero tambe e adultonan, e hendenan mas grandi tambe ta siña ku hey, ami tambe ainda por siña kos nobo tokante mi sexualidad of Um, ya, e ta algo ku nunca bo no ta, bo sigui siña semper. Correcto. Anto, e pregunta mas ku mi tin pa Tishani, pa Tishani ta ku bo ta sinti ku um, awor aki ku bo tin mas informashon, um, ku bo por tuma mas autonomia pa bo bida seksual? Yes, sigur ku si. Un kos e ta challenge, so mi no ta bisa ku paso mi ta den Cura Plus, anto paso mi sa, bo sa mi tine asina fácil. Pero hende no kere ku e ta asina, mi tambe ta keda hende. So mesun kos ku nos lema den Cura Plus ta ku e kos ei no ta hende, so mi tambe ta keda mesun hende, mi tambe tin momentunan. Pero e ta pone bo ta un tiki konsiente di, ey, kiko, ken mi ta bai kuné, ken mi ta kis, kon mi ta wak e situashon. Mi ta preferá un one night stand òf un hende ku mi ta konosé mas tantu. Kiko, anto si mi bai e one night stand mes, mi tin ami mester zòrg ku ami tin mi protekshon, si e hende no ke bisti di dje. So eseinan tur e ta pone bo, anto al final tin ora, vooral si bo ta riba e one night stand, e ta bai kaba, pasobra ora bo kuminsá pensa tantu kos asini, tur kos a kore bai. Pero e ta pone bo tòg tin un tiki mas outoridat di manera, oke, esaki ta mi bida, esaki ta mi kurpa, manera e ta bisa den Beibel ku nos kurpa ta tèmpel, anto bo ta bai pink'el ku bo mester kuida bo mes. Pasobra bo no por ta kana lastra, mi ta mira e asini, ku mi no por ta kana shower tur kaminda, anto mi ta parti di un organisashon. So, nan ta bisa, pero tanta bo mes ta lastra djai, anto bo ta bin papia ku nos. So, esei ta un kos hopi importante. Ke men, si mi, ke men no laga nos bisa Tishani, pasobra hopi bia hobennan ta pensa ku e mucha ta chapo, e mucha ta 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 straño, pasobra bo tin bo bista fihá, bo tin bo tin sierto prioridatnan, normanan i balornan ku bo a skohe pa bo bida. Anto un hoben ku ta skucha pa ta bisa e koe ta chapo ho, e mester gewoon dal bai numa den den kosa. Abo komo hoben, ora bo a hañi, ora bo a haña bo ku ku e tipo di di komentarionan aki, pasobra mi tin sigur ku no no ta tur hoben ta mes eens ku bo. Tin hoben ta challenge bo riba sierto kosnan ku nan ta bisa, ah, e koe ta koe kansa hende òf òf kada bes ku mi mira ku Tishari ta kura plus, pre pre prevenshon. Kon bo ta handle e e situashon ai? Ke mi por bisa di e parti ei, mi tin ku tòg duna krédito un tiki na mi mama. Anto esei hopi be mi ta bisa den mi unda ku mi bai, awe tambe ku mi tabata tin un entrevista na Tele Curaçao, mi a bisa esei, tur kos ta kuminsá na mayor promé ku e yu. Esei pa mi ta hopi importante. Anto, manera Dudley ta bisa, por ta ta chapo, pero mi ta kòrda mi mama, awor ku mi tin 26 aña, mi tambe, pa yo no kere ku pasobra mi, mi ta den kura pes, mi no ta ta pensa asina. Mi tambe ta ta bisa, dikon mi mama ta asina streng ku mi pa ku seksualidat. No, no bai unda, bon tin magi bai matine, bon tin magi bai unda, no laga niun hende amo mi siku. Mi ta ta bisa, dikon? Mi mama no ta ke pa mi tin frei te kor mi hasi 18 aña. No ta tin magi bin niun mucha homber kas. Un mucha homber bin kas mi esta den sala tin ku sinta no magi bai den bo kamber. Ke bai den bo kamber. So mi tambe ta ta pensa, dikon mi mama ta streng? Pero ora mi a yega sierto edatnan ku mi a subi binti ku bo ta mira kon bida ta bai, bida ta bin, mi ta bisa homber agradesido ku mi mama tabata asini. Pasobra na dje mi haya norma i balor ku awoki mi por para ku an no. Preferibel mihó bèrdat mi warda ku mi bai, anto ora mi bai mi sali en peor. Pasobra sopi purá ta sali salu. So ku mi dal e stap ei, imagina mi dal e stap ei paso mi mi awoki awoki mi ke, aki ratu mi lanta mañan aki dos siman mi ta kuminsá sinti un grabatashi, pesha sali. Bo mes ku bo mes ta bai kuminsá, anto despues hende no ta take responsible ku ta e su fayo òf e no a bisa bo. Anto mi ta bisa semper ku nada no ta skibí riba nos frente, pasobra si nos tabata tin loke nos hasi bon i malu, nos tur lo kera tapa nos frente. Pasobra lo e no ta nèchi. So e anto mi ku ègt tòg duna mi mama e e e e agradisimentu pa su norma i su balor i su strengheid, ku awoki mi ta bisa oke el a yuda. So de tempu djoki el a yuda. So otro por yama e chapo, vooral hobennan di awoki, pero e ta un parti ku e ta habri bo wowo pa bo bida personal plus bo bida seksual ku hey mi no por tuma kiko ta, mi no por hasi kiko ta. So esei ta algu hopi hopi importante anto esei mi ta bisa hoben semper pa djis un anochi di placer pa despues por ta aki dos siman bo haña sa algu mihó bo pens'é kuida bo mes anto keda bon ku bo por sigui paso kada kos ku nos hasi pa djis un ratu tin un konsekuensia kuné despues. Nos tin dos dama den e programa. Nos tin Maxime como un presentador y Tishani. Ora bosnan dos, cada un di bosnan tin un un edad cu tin un un cantidad di aña tussendoor, pero bosnan ta dos hende muhe. Ora bosnan dos, so mi ke haci e pregunta aki na bosnan dos, ora bosnan dos mira, analisa y purba na compronde e komportashon di damanan awendia, kiko e ta pone boso boso dilanti komo opinion, komo punto di bista di e forma ku algun di nos damanan ta komportá? Anto tin un dado momento ku el a bira awor manera un style di monkey see, monkey do. Ke men esei ta hasi mi tambe ta hasi. Kiko bosnan komo hóbennan adulto ta pensa di esaki? Ki ta pasando? Maxime, bo ta bai promé? Ta laga Maxime bai. Bo ke bai promé? Bon. Um, bo sa, mi ta kere e ta algo hopi difícil pasobra tin asina tantu diferente hende ku diferente opinion, ku diferente manera di biba, pero hopi bia um, lokual ku. un hende ta wòrdu opresá òf komo ta bisa komo ta bisa si e ta bo ta bira rebellious ke men di si Bo ta rebeldiá. Sí, korekto. Tur e tempu ku nan ta bisa bo no, bo no ta mag di hasi tal i tal kos, bo ta supos di hasi tal i tal kos, esei ta pone ku bo ta rebeliá, pero tambe mi ta kere den si nos papia di hóben, social media tambe ta hasi hopi kos. Anto mi ta kere p'esei mes e ta hopi importante ku nos ta duna e informashon korekto for di un edat yòn tokante di seksualidat. No di kon pa hasi sèks, pero di seksualidat. Pasobra tin asina tantu informashon ku no ta korekto, anto manera Tishani mes tambe ta bisa, si bo sa kon pa handle den sierto situashonnan, si bo ta konsiente di bo kurpa, kiko bo mes ke, kiko bo bo límitenan ta, bo por tuma desishonnan hopi mas konsiente, anto bo por pensa mas leu ku awor aki. Anto mi ta kere esei ta e parti ku ami ta kere na Kòrsou ta un problema dor di e tabú ku tin ku out there nan ta haña nan ta wak mira yen kos monkey see monkey do pero nan no ta haña informashon korekto sufisiente pa nan por disidí kiko ta nan límitenan kiko ta respetá nan mes kurpa paso wak tur hende por mag di ta liber manera nan ke no tin un manera korekto pa salú seksual òf bo seksualidat òf bo e diversidat no tin un manera ku bo ta bisa esei ta e manera korekto. Pero p'esei mes mester tin e informashon pa kada tipo di persona pa nan mes por disidí. Anto esei ta lokual ku ami ta pensa ku ta pasando ku ya. Ok, da. Tishani, ki ki abo su opinion ta? Manera Maxine a bisa, mi ta kere ta keda na kada hende, anto e parti di salú seksual ta keda na kada hende, pero e parti di monkey si monkey do, ta un kos ku mi ta kere no ta fásil ku nos por bai kita. Pasobra semper esun ke ta mihó ke esun òf e ke ta einan pasobra mi no ta yega, e si a yega. Pero atrobe e ta keda na ken e persona ta, kada ken komo persona, anto kiko balanta kuné komo norma i balor. So, Ta esei, anto tin ora nos ta lubida ku nos no mester laga nos norma i balornan atras pa djis paso nos ke ta manera tal òf nos ke yega manera tal, paso nos no sa kiko e tal ei a hasi pa e yega einana. Kiko ta su kastigu òf kiko el a paga p'e pa e yega einana. So hopi bes nos ta mira, ah no, tal a tin esaki mi tambe ke òf tal a yega neka, pero kiko el a hasi pa e yega einana. So esei ta importante anto gewoon kòrda ku Bo tin bo norma i balor bo mes komo hende. Ok, anto e e e ba touch un un kos ku hopi bia awor ki den nos sosiedat moderno konstantemente hende ta debatí riba dje, norma i balor. Un un kos ku ami mes personalmente ta kere ku tur kos por kambia den mundu, mi ta eens ku mester tin modernisashon, kambionan den mil un forma, pero tin norma i balornan ku mester keda pasobra di un forma òf otro e ta yuda hasi e hende hende, anto laga nos komprondé ku tin sierto kosnan ku ta un tiki too much. Bo a komprondé? Anto abo komo un hóben Tishani ku ta bou di hóbennan awendia norma i balor ta un un kos ku nos hóbennan ta konsiderá importante òf ta ta kos di hende grandi? Laga nos pone asina. Ah, mi por bisa tiki, tiki tin norma i balor ainda. Hopi, hopi, hopi tiki. Awor aki nos muchanan ta biba manera nan ke. Of nan tin ku biba kere ku nan a bira hende grandi kaba. Anto si e leu for di yega esei. Pero ta hopi tiki ta usa norma i balor ainda ku bo ta mira. Anto atrobe p'esei mi ta bisa e ta wòrdu e yu ta proyektá loke e ta wòrdu siña na kas. Nos por diskutí bisa no, pero eigenlijk ta loke un yu ta mira na kas esei e ta hasi. Anto ta alabes ku e ta bira grandi ora e ta kohe su kaminda. Pero semper un yu ta loke e mira na kas e ta hasi. So, esei, pero e norma i balor, anto ku bo no siña bo yu norma i balor, kon e ta bai implement'é? So, e ora e mes ta krea su mes un norma i balor, eigenlijk. Mi lo, mi lo ke bisa algu riba esei, paso esei ta bèrdat, Tishani. Anto mi ta kere lokual ku nos a ripará ku e generashon ku a haña yu. Um, te hendenan di ke men un tiki mas grandi ku ami, ku muchanan hoben, ta ta un temporada ku tos tur dos mayor ta traha, um, no tin yu, anto bo ta ripará ku e kosnan ei resultá ku e hendenan, e hobennan di djawendia, nan nunka e adulto na kas no tin atenshon pa pa siña nan e kosnan ei. Anto mi ta kere esei tambe ta algo ku ya kada generashon tin su kos, no? Ah. Esei ta berdad. A Esei mi ta berdad. Kada generashon tin su tin su kos. Anto ya apesar ku nos tin ku siña biba ku e modernisashon ei, pero mi ta kere tòg tin kamindanan ku nos mester por hala e liña di bisa nò. Tin Korekto. sierto kosnan ku ta parti di e desaroyo di hende. Si, Tishani? Mi ta kere tambe, um, ami tin 26 aña. Di, di, mi ta kere por ta un tres aña pasá. Mi ta kere tin hopi, nos tin hopi, hopi di mas hoben ku a bira mama trempan. Tambe ta pone un efekto ku, um, hey, a stop skol, oma ta yuda bo kria yu. Oma, um, e ta bira un diskushon entre mama ku oma, pasobra oma ke kria yu manera, pero mama no ke. Um, so mi ta kere esei. Anto, atrobe, no ta paso mi mama, mi mama lanta mi ku Shiny, kaba skol, haña bo trabou, despues bo ta buska esei, anto si, no depende nunka di niun hende hòmber. Anto, esei ta un kos ku mi a tene semper na mi kurason, pero no ta tur mayor. Anto mi ta komprondé ku kos por pasa den bida, yu por hasi fayo, pero um, nos tin muchu, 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 mucha yòn ku ta mama ku no por ta no a logra kaba skol pasobra añanan tin ku traha pa kria nan yu. Tatanan ku no tei presente òf tin tata ku ta presente pero mama ta bringa nan òf tin mama ku ta presente tata ta bringa nan. So nos no por hinka manda den kandela pa niun hende pasobra ora ki tur kos ta tur dos banda. Òf mamanan ku aña tres yu trae otro. Um, ku, ku e situashon ta bira ferfelu. Muchanan ku ta haña muchu yu trae otro. Anto atrobe, mi no por bisa yu hende sera nan pia paso atrobe. E kos ku nos tin ei no ta hende. So ora e bin, bo, bo, bo ke bei, bo ke. Pero nos mester bira mas konsiente di, hey, mi tin, ku mi tin un yu mes, kiko mi ta bai hasi? Kon mi ta bai ink'é den otro? Um, mi lo mi ke sigui e bida aki, lo mi ke mi yu tin e bida aki ku ami komo Pasando den anto esei ta un kos ku ami komo yu di mi mama a bisa semper loke mi mama a pasa den mi ta bai purba di hasi mi best pa ami ti Shiny no pasa aden. Tin ora e no ta fásil pasobra bo ta mira ku ta mesun kos ta ripití pero bo ta bisa amo mi sa ku mi ta yega un kaminda pero mi tin ku tuma sierto desishonnan korekto sierto kosnan pa mi bisa ah pa mi no pasa den mesun kos ku mi mama a pasa. Anto mi ta kere ku tur yu bira asini of tur yu mira ku an mi mama pasa di esaki mi no ke esaki um, nos nos por yega un camino anto ku tur hende tur mucha pone nan kabes ku nos tin ku yega un camino mi ke bira algu den bida mi ta bisa ku tur hende tin ku bira entrepreneur so si nos tur bira entrepreneur no tin trado un di nos tin ku trabajo y un doño so pero nos tin mi, mi ke logra algo mi mester tin un diploma den mi man bo mester por viaja ama bisa mi mes semper mi tin ku viaja pasobra mi mama no a logra hasi e hopi so loke mi mama no hasi ami tin ku zorg pa ami si hasi ku mi ke hasi so mi tin ku make it happen di un manera of otro so esei ta algo ku mi ta haña ku um, si mama na implementa por ta den yu of um, ku na yu anto loke Maxine a bisa duna atenshon na bo yu ta un kos hopi hopi importante. E kos ei un hende no por kere ku ta un trauma ku lo keda kana ku bo yu ora e bira grandi. Exacto. So ta un kos hopi importante. Ok. Um, nos ta bai pa un break chikitu, pero promé ku nos bai pa un break, um, nos number di telefòn, si bo tin pregunta, ta 513 42 43, 513 42 43, i kòrda bon, Nos a bisa durante di e programa aki, esun ku wak e poster di What Preteens Need to Know, am bai riba e link, registrá kuater mucha, bo ta hañ'é na un special price di shen florin. Pues nos ta bai pa un break i djis nos ta bek ku mas di Sigui Papia. Ya nos tin. Ok, Shanan, nos ta back despues di e break ei ku nos ta tin algun anunsionan di Cura Plus ku ta importante pa abo ku mester di informashon òf kualke kos, bo por contact nos via di e diferente informashonnan ku nos a duna. I nos ta bai kòmbersá awor ku Tishani riba e proyekto What Pre-Teens Need to Know. Tishani, the mic is yours. Kiko e proyekto aki ta i pakiko What Pre-Teens Need to Know? Kiko a pone bo yega na esei? Ok, e proyekto aki a pone nos yega, nos di Cura Plus Plus, ami aserka pa e parti pa e hoben ku a kaba grupo ocho ku ta bai drenta skol sekundario òf ku ta den grupo ocho òf ku tin ya kaba por ta un aña den skol sekundario pa e haña informashon. Anto kon bini nos ei nan? Pasobra nos sa ku e hoben den grupo ocho bo no ta haña sa masha kos di seksualidat, nan ta papia masha di malesanan transmití seksualmente. Anto ora bo bai skol sekundario tur otro un gaita i kanta. So bo ta otro show, bo ta haña gainan ku ta e kaba, mucha muhénan ku tin tiki tòf ku ta bin bisa bo tal, no e gaita. Anto nos a yega na e meta e ora ei ku Dikon no informá e hóben ku a kaba skol sekundario ku a slag, òf esun ku ta promé aña su promé ai den skol sekundario òf esun ku ta den grupo ocho ku ta su último ai pa e siguiente aña e pasa? Dikon nos no kuminsá inform'é fe adelantá kiko e por haña? Anto asina nos a yega na What Preteens Need to Know Step into Secondary School. Nos a yega na e tema. Anto ora nos tabata brainstorm nos ta manera kon nos ta bai hinka esaki den otro pa e ta tog atraktivo pa e hoben sa ku an mi ta bai un skol nobo so tur kos ku mi a siña òf tur kos ku tabata manera grupo ocho sinta den un klase ku e frou henter dia esei ta bai kambia so nos tabata brainstorm anto nos yega di dikon no hasi el e manera ora bo ta na un skol sekundario ku kada 45 minüt bo ta bai kambia di lès. Anto ora nos a yega ku nos ta bai tin diferente tema, anto kada 45 minuut e mucha ta bai kambia bai seka e otro orador ku te e dia ei pa papia. Anto asina ora nos a yega na e programa di What Preteens Need to Know. Anto esaki ta algu ku nos ta purba komo Cura Plus semper pa hasi den vakansi grandi òf e vakansi di òktober, ku ta un djasabra semper, pasobra nos sabi ku mayoria hóben ta na kas, mama por ba buska. Anto e ta un, anto nos tabata pensa kon nos ta bai hasi pa e mucha sintié na skol. Anto nos a pensa e orario di skol, pero solamente nos ta kuminsá un tiki mas lat. Nos ta tene konsiderashon ku ta djasabra, nos tambe ke algun tiki rosea, promé ku nos duna henter un dia di charla. Anto esaki ta un kos ku nos a pensa. Anto e meta ta pa e hóben sali informá, e hóben sera konosí ku su mes, e hóben sa kiko e por verwagt na un skol sekundario, anto ku lo nos bai papia tópikonan ku ta aktual, tópikonan ku ta pasando, tópikonan ku e hóben tambe ta balorá su mes komo hende muhé plus hende hòmber. So nos no ta bai bisa, ah, nos ta papia di hende muhé so òf hende hòmber so, no, nos ta papia di tur dos. Semper lo tin e parti di e malesanan transmití seksualmente. Anto nos tin semper nos guest star ku ta sera e show ku su ku ta HIV positivo. Ku semper ta pone e cherry riba e bola pa e hobennan ku pasobra nan ta wak, nan ta mir'é, nan ta bisa, nan ta pensa ku e shon ta HIV positivo, se ta kana bon bo, e ta kana rondó i nan, nan ta mir'é. Anto esei ta algu ku semper nos ta hasi na final di e charla. So, asina ki What Greetings Need to Know a lanta. Ok. Ora e konsepto ta masha interesante pasobra bosnan ta purba na hasi un trabou ku por ta sierto mayornan tin un tiki muita pa hasié òf no ta sinti ku nan ta kla pa yega na e stage di sinta papia ku nan yu di sierto kosnan ku por ta nan mes ainda no a siña deal kuné, pasobra esei ta un realidat tambe ku nos tin ku apseptá ku tin mayornan Ku maske shen aña pasa e ta keda un un kos ku nan tin vrees di tin ku bai papia ku nan yu over di seksualidat i asta bai splika sierto kosnan di sèks ke meni no sa esei. Pero e e e reto aki pa abo ku ta koordiná pa loke bosnan ke logra, kiko bo ta bisa ta kosnan ku bo ta bisa ku nos tin ku tòg kada bia aktualisá den nos tópikonan, pasobra. Sigur e parti di malesanan ta algu ku semper nos ta keda riba, pasobra dikon un mayor no tin pa wak den e yu su karson ora e un pèshi òf ora e yu bira mas grandi en ke mayor wak. So esei ta algu ku semper nos ta keda pasobra te hóben ta bai mira kambio na su kurpa. Ah, ma e un pèshi kinan mas sa ku un vòg bèra. Mas ta con fa un olor straño. So ta e por papia paso no ta mane e ta mucha mas baby cu mama ta wak den carson. No. So esey ta algo cu semper nos ta keda papia di dje pa e hoben ta consciente anto no pa esey so pero dor cu nos ta consciente tambe cu nos hobennan ta sexualmente activo to ta cuminsa no edad yong pa nan tambe mira cu e otro hende persona cu nan ta tene relacion cune tambe nan por mira ah no bo tin un peshi laga nos wanta. Tin tin bo tin un raspa mm bin ta gust'é. Pa nan tambe ta konsiente pa nan mira di otro. So no pa nan so pero pa e otro tambe. Esei ta algu sigur so malesanan transmití seksualmente. HIV nos ta splika paso hopi be hoben ta tende ku HIV bo ta wòrdu pegá si mi bebe den su beker òf mi mishi ke hende, mi brasa ke hende, nos ta mustra nan ke si no ta bèrdat, anto nos ta splika nan, anto p'esei semper nos guest star t'ei pa e splika anto kon e a pega tambe, anto pa pone hóben tambe ta na alerta ku e konsiente kon bo ta bebe, kon bo ta gosa, ora bo bebe bo ta pèrdè kabes, so wak bon ken ta rondoi bo, ken ta bo amistatnan ku nan ta yuda bo òf laga bo, tur eseinan, anto algu ku nos a bini ta trese dilanti ku pa Esei ami di mi banda mi a bin kuné ta e parti di e ser hende muhé i e ser hende hòmber ku nos ta hinkando de hopi den nos temanan pa duna e hende hòmber pasobra hopi bes nos ta komo mayor un mayor ta lanta su yu muhé mas ku rèspèt pa su mes bo por laga ken ku ta mishi ku bo bo por laga ken kiko ta pero e hende hòmber tambe mester tin un tiki klase ku manera ah no abo no esaki si so esei tambe nos a kuminsá ilubrika den e charla ku e ser hende muhé, e ser hende hòmber, unda bo rèspèt ta keda? Anto nos ta siña hóbennan, mi ta kòrda dia mi tabata na skol básiko, mi no ta kòrda e zùster su nòmber di famia Planea ku tabata bin duna lès di. Ah, señora Modesta. Korekto. Ah, e la bin ku un, ta el a bin ku un tas ros chikitu ku tin skibi Kotex, anto el a bisa, aki den bo ta warda bo Kotex, bo por tira mane un pida wipes. Anto ku a keda kana ku mi semper, semper, semper te ku mi 26 aña den mi tas mi tin un tasha ku mi Kotex, ku mi ah, un, un pida paki wipes, un dedorante. Anto eseinan ta kosnan ku nos ta siña e hobennan tambe ku ora bo ta bai skol ta kosnan ku bo mester den bo tas, ta importante pa bo kana ku esakinan. Anto no pa muchu muhe so, pero hende homber tambe. Un kos por pasa bo, un bo mester un dedorante, un kolonia, un jockey, un un situashon por pasa, bo no sa nunka. Anto riku bo por tin esakinan den bo tas. Esei ta algu ku nos ta hasi di e parti di ser hende muhe, ser hende homber, ilustra ku bo por duna bo mes rèspèt. Anto semper nos ta laga nan konfronter nan mes, ku ta algu ku nos a hasi foral ku e muchu muhenan. Nos a laga nan bisa algu positivo nan mes den spil. Anto bo ta mira ta moeilijk pa un nos bisa algu positivo di nos mes. Anto nos ta siña ku abo mes no bisa bo mes, ken ta bai bisa bo? So e ku tur kos ta kuminsá na bo mes. Kosnan asina nos ta siña nan pa nan hasi. Anto nos ta bisa nan bo bunitesa no ta kuminsá djafó, pero e ta kuminsá di paden. So bo por saka bo edges, bo por bai skol tur di make-up, pero si bo paden ta mohos, e ta bai ilustra. So, ni maske cuanto bo haci, e ta bai ilustra. Anto esey, anto nos tin um, un voluntario di nos um, cu ta juffrouw di school, anto e ta bai papia e parti di dicon bo tin cu confia bo mayor. Um, dicon ta importante pa tin confiansa den un hende un tiki mas grandi cu bo. Nos ta comprende cu bo tin amistad cu tur eseinan, pero semper bo mester tin confiansa den un hende grandi cu bo por yega bisa bo sa, maya tal, kico mi tin cu haci? Mi sa ku tin ora ta difísil pa un mucha tin konfiansa den su mama, por ta hopi be bo ta haya konfiansa den otro hende ku no ta bo famia, ku no ta nada di bo. Anto ora pa e tin e konfiansa e por por yega si algu sali, e tin algu. Anto eseinan ta sierto kosnan ku nos ta keda semper trese dilanti den e charla pasobra nos ta haña ta importante. Maxine, bo tin pregunta pa Tishani? Of opinion, observacion? Bisa Maxine su stem ta sali. Nos no ta tende. Sí, um, ora e um, hobennan a kaba ku nan um, na e, e, e charla, um, mm. kiko, kiko nan ta haña? Ah, ok. Importante. Um, promé ku e charla tin un gasto, no sé. Um, nos ta cobra mucho nan 50 florin pa persona. Um, dikon? Osea, e mucho ta bai un goodie bag. De goodie bag tin algun kos di school. So cada hende, so si ta mucho muhe i mucho homber, nan ta haya flyer nan di informacion. Nos ta tira algun kos leuk pa e mucho muhe, algun kos leuk pa e mucho homber. Um, nan ta bai haya un certificado ku nan a participa na e charla pa nan keda korda. Um, anto, koi come ku koi bebe ta importante pa di mucha. So esei tambe ta den e 50 florin. So nos lo tin algu pa ora nan yega, tin algu di hapjes chikitu, anto merdia tambe nan ta haya algu di come i bebe. So esei um, nan ta haya, anto e ta 50 florin. Ke men di manera bo ta bisa ku e pausa di skol tussendoor. Corre, e ta letterlijk, nos, nos draaiboek ta letterlijk hinká mesun kos ku ora e mucha ta bai skol, si ta yega mei hinta, um, nos ta kuminsá, e ta un 15 minuut di pauze pa kome algu, anto despues bo tin e manera mei ora ku bo ta haña pa bo kome merdia, bo ta haña esei, anto pa despues nos sigui pa nos kaba tres or dja tardi. Ku eigenlijk si bo bai skol bo ta kaba 2 or, so bo ta kuminsá mitar di ocho, pero mester nos bo ta kaba di nuebe pa tres. Great. Ok, bueno, E hopi bon. E kos ku ama gusta ta ku bo sa bisa ku un ta tur mayor tin e kapasidat pa siña nan muchanan tokante di seksualidat. Anto esei ta un kos ku ami tambe ta brinda p'e ku mi ta bisa semper mester tin otro hende ku por duna e informashon. Pasobra ami ta haña ku kada mucha, kada hoben tin derechi riba e informashon. Enton mi ta haña great ku e tin e programanan asina aki ku tòg nan ta haña e informashon. Pasobra tin skol tambe ku tampoko no ta duna nan e informashon ei. Korekto. Anto esei ta kosnan ku nos ta opservá, pasobra nos no nos no por komo ku Raplus nos no por drenta tur skol. Anto esunnan ku nos ta bai nos ta hasi nos bèst, nos ta duna e muchanan, nos ta papia. Hopi bes ta mi mes ta bai komo hoben, anto bo ta interkambiá ku nan, anto mi ta drenta nan mundu, mi ta bisa nan, mi tambe ta bai fiesta. So ta muchu ku ta kere paso mi ta den Curaplus, mi ta den kas será. No, mi tambe ta bai fiesta, mi tambe ta gosa, mi tambe ta riba kaya. Mi tambe ta wak ti ora mi tambe ta sali kas un tiki sexy, un tiki kos, pero konsiente. Anto ora ku bo por drenta na mundu, mi sa, mirando ku pa ami, komo mi mama, e tabata, pa mi mama e tabata difísil. Anto ora semper mi a keda boga ku mi sa ku tin mayor e ta difísil pa nan papia. Anto ora ami loke ta esun ku semper ta trese. Anto mi ke pa hende sa ku Cura Plus t'ei pa yuda un mayor tambe. So si bo no ke pa nos hacié den un grupo grandi, hey, bo por app, bo por bel nos, nos ta traha un afspraak, bo ta bin ku bo yu, nos ta sinta, nos ta hacié samen. Pasobra mihó bo yu a haña informashon for di kas ku ta korekto, ku e sa ku ta su mama bis'el, ke tene riba kaya anto hasi kos ku brother òf sister a bis'é ku no ta kuadra. So nos por tin bon brother, nos por tin bon sister, pero nunka nos no sa kiko un hende ta pensa achterhoofd, kiko un brother of un sister ta pensa achterhoofd di nos, si e ke nos bon si of no. Exacto. Tishani, mi tin un pregunta, anto e pregunta aki nan por bisa mi ta hungando devil advocate awor aki. Pero ta un kos ku mi sa ku tin sierto mayornan ku e ta pasa den nan kabes pasobra hopi bia ora bo bai duna charla mes tin sierto mayornan tin sa ki ta un motibu ku nan ta bisa mi no ke pa mi yu sa e konai. Bosnan intenshon no ta di manda e muchanan bai hasi sèks tòg? Pasobra tin mayor ta pensa ora bo papia kon aki ku bo ku e muchanan ta sèks bo ta manda nan bai hasi. Anto mi ke pa bo klara e mayornan òf adulto ku ta skuchando awor aki ku bosnan intenshon no ta di manda e muchanan bai hasi sèks. No, sigur ku no. Esei no ta Cura Plus su intenshon. Cura Plus ta trobe su intenshon ta pa konsientisá e hóben. Nos no por tapa solo ku un dede, so mayoria di nos muchanan mayornan ta aktivo sin bo sa. Trai bo lomba, so nan ta pasa trai bo. No ta nos a manda nan, nos ta konsientisá sí pa wak kiko nan tin ku mira, kiko bo tin wak, pero no ku nos ta manda nan. Nos no ta manda yu yu bai hasi nada. Nos ta siña nan riba malesanan, mustra nan kiko nan por haña, kiko tin, kiko ta pasando riba mundu aktual, pero no ku nos ta manda nan. Ok, no, mi ta, mi ta contento con la explica esaki, Maxine, pasobra no sa e realidad. E realidad e ta un cos cu nos no por tapa un, cu solo cu un dedo manera Shai ta bisa. Pasobra tin un gran mayoria di mayornan ora bo manda un carta na scol of un docente manda un carta, ah, tal organisacion ta bin papia over di sexualidad. No, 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 mi ke pa mi yu sa e con eso ta sex bo ta manda bo yu bay mi yu bai hasi kaminda e no ta asina i ta meskos tambe mi ta kere Tishani bosan ta bai papia e parti di prevenshon kon usa un kondòm ku tur e tipo di kosnan no ta pa bo bai siña e mucha pero pa bo mustra e mucha kiko ta e opshonnan ku por tin. Tur eseinan nos lo bai tin lo nos bai hasi e manera fun Plus nos bai papia un tiki tambe di e bida di kaya. Nos tin un hende ku lo bai papia e bida di kaya, ku e mas ta riba kaya, so e ta mira e parti di kaya. E trahadónan ku nos tin, so loke muchanan ta mira, nos ta bai trese hopi dilanti pa nan sa ku hey, no, Cura Plus no ta den un dak so, anto nos no ta mira. So nos tambe ta riba kaya, e boluntarionan tambe ta riba kaya, ta kana, ta wak, ta mira. Anto eseinan nos ta bai trese dilanti. Mi lo ke agrega algu tambe ku tin asta prueba di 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 onderzoek ku nan a hasi ku si bo duna un mucha òf un hóben informashon tokante di seksualidat, tokante di nan kurpa ku ta kambia manera boso a bisa, ku esei ta pone ku un mucha ta bai hasi sèks mas Laat ku un mucha ku no a haña informashon. Anto dikon? Simplemente pasobra tur kos ku bo ta skonde pa un mucha, pa un hóben, ta algu ku nan ta bai haña, ku nan ta mas kurioso, ku ora nan haña informashon delantá, anto bo ta baha e sifranan tambe di embaraso di tiner. Yes. I e kos ku hopi, hopi mayor no sa ta ku nan ta kere e kos ei, ku nan ta kere, no, bo ta bai siña mi yu dikon pa hasi sèks. Si bo siña un hóben tokante di seksualidat i nan kurpa i prevení i tur e kosnan ei, nan ta bai Nan ta, nan ta sinti ku nan ta warda nan kurpa mas pa ora nan ta kla pa hasi, pa tene relashon. Anto esei ta un kos ku nan a prueba ku hopi onderzoek kaba, anto ya, e ta, e ta asina. E ta bèrdat pasobra mi ta, mi tambe ta duna mi parti na esei pasobra wak, hopi bia ora bo ta frena, mi, mi ta usa un ehèmpel, Bo ta pue un un animal, bo ta ser'é den kouchi, ser'é den kouchi, ser'é den kouchi, ser'é den kouchi, dun'é di kome, dun'é di bebe, bo ta aye, segun bo ta bon bo ta tat'é. Pero n'e momento ku bo habri e porta dje kouchi, laga e porta di kurá habrí, sorry, E e ta ta bai. bai den e libertat di bai buska tur e kosnan ku bo ta prevení e di buska. Anto hopi bia e por dura simannan ku e ta keda sin bin bèk. Korekto. Pasobra el haña libertat. Anto mi ta kere manera Maxime ku Jean ta bisa, e ta un realidat. E hóben, e mucha ku ta wòrdu frená, ku ta wòrdu preshoná dor di un strengheid ku ta bai un tiki too much, ta pone ku na final di dia e ta hasi algu pasobra e kuriosidat ta mat'é, anto e oportunidat di ta liber pa hasié, e ta hasié. Korekto. E ta hasié, e ta tur. E parti ei ku un hóben, un hende ku ta sinti su mes safe, serka su mayornan pa papia, ku e no ta wòrdu husgá, esei ta pone ku un mucha mas fásil ta bai serka e mayor bisa, hey, tal i tal cosa a pasa, ki mi tin ku hasi? Anto en bes di e mayor rabia ku e mucha, e dunele e toolsnan pa e por solushoná e problema, e por e ta bai kada be bèk serka su mayor pa kont'é e kos ku a pasa. Korekto. Anto esei tambe ta ami ta kere, p'esei mi ta bisa tur hopi bia mi ta bisa mayornan tin ora tin ku baha un tiki for di e pedestal di bisa paso mi ta mayor mi sa. Ok, anto mi ta bisa komo mayor bo sa, pero si bo sa miho bo ta duna bo yu e espasio di mira bo tambe komo e hende ke por papia kuné. Pasobra hopi bia si e yu bisa abo ta kla pa duna tur e sobra alfabet sin skuch'é, bo ta pushando bo yu fe bo i bo ta habriendo porta pa, manera Tishani ta bisa, pa e broa e ses riba kaya drenta anto bis'ele, hasi'ele òf pone peer pressure riba dje. Laga nos ta honesto, nos hóbennan awendia tin hopi peer pressure. E mundu ei for ta kompletamente otro ku ta pone e peer pressure awe. Laga nos bisa, antes bo ta bai skol, bo sa bo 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 tarea tabata bai skol, siña, bin kas, hasi algun kos ku bo tin ku hasi, sigui ku bo bida. Pero awendia ora nos wak tin yen kos ku e hóben ke hasi òf media ta pon'é hasi ku e ta lubidá mes riba edukashon, e ke gana sèn fásil, e ke yega na kosnan fásil, e ke hasi yen kos. Anto ta pone ku tin ora mi ta bisa si mayornan tambe no sa di baha anto pone nan mes na nivel di e hóben, bo no ta pèrdè bo outoridat ni bo posishon komo mayor. Bo ta mustrando bo yu ku mi ke skucha, mi ke tende, pasobra ami ta bisa un dje kosnan ku hopi mayor ta lubidá ku e hóben ke papia, e hóben ke wòrdu skuchá, pero ta bosnan no ta laga yega serka pa skucha. Komprendé? Tishani, Kiko mas bo tin di bisa di e proyekto aki mirando ku nos ta yegando na final di nos programa? Kiko mas bo ke bisa esnan ku ta skucha e mayor ku por ta tin miedu di di manda su yu pasobra e ainda ki tras e tin e e gevoel ansi nan ta besiña muchu hasi kiko kiko. Kiko bo ke bisa e mayor eyfo? Di ami su banda pa tur mayor, tanchi, tio, wela, e hende grandi ku ta wak nos, bo sa na mira mi, mi tu hoben, mi ta papiando hopi habrí, nos no ta bai siña bo yu tene relashon seksual, no, nos no ta bai siña kon hasi esei, pasobra mi ta kere mayoria mucha sa kaba, pero si nos ta bai hasi el konsiente di tene bo mes na bo prinsipionan. Kiko ta bon pa bo? Kiko ta serene muhé? Kiko ta e serene hòmber? Balorá bo mes djis un tiki mas. Pone bo mes un tiki mas haltu. Anto pa e siña. Anto ta kos ku ku si nos dal e stap ei, e mayor ta un tiki mas fásil p'e yu tambe yega esaki mayor, mama esaki, mama tal. Anto e ta bini for di un yu ku e no a yese ka su mayor. So ta algu ku nos ta bezig ta hasi pa duna e mama un step un tiki mas dilanti ku e por kuminsá e kòmbersá. Anto no kere ku lo no ta lif ku bo yu tampoko. So nos ta bin manera nan ta tendé den kaya. Pasobra esei tambe Cura Plus ta para p'e. Nos ta bis'é nèchi sí, pero nos ta splika nan ku ta esaki bo ta bai haña den kaya. So pa nan sa ku ta loke esakinan bo ta bai tende den kaya. So nos ke evitá lèterlik tur mayor ku tin un yu, bo tin un subrina, bo tin un nietu, inskribí. Laga nan bin, lo nan sali konsiente, lo nan sali ku yen sabiduria, lo nan sali bin konta bo mama, mama esa esaki, mama bera e koki ta puntra, mama tal, tal. Anto nos ta duna bo yu un boost ku e por yega seka asta nos. So mi ke invitá tur mayor, lo e ta dia diesun di òktober di nuebe or pa tres or na Sentro di Bario Santa Rosa. Sinkuenta florin, e sinkuenta florin bo ta gast'é riba e yu ku otro un kos also, gast'é riba su konsiente bira mas sabí. Laga bo yu inskribí, lo e sali sabí ku yen sabiduria, so nos ta wara tur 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 mucha. Anto ku bo tin un yu ku tin dies aña, mayor ta duna ok p'e app nos, manda nos un app, nos ta tene esei na kuenta pa nos sa ku mayor ta duna ok p'e ta presente. Anto nos ta kuminsá for di duna informashon fe diesdos, pero si bo ke fe dies, bo ta mira bo yu sa sierto kosnan kaba, Mande. Lag'e bin. Tishani, danki pa tur e informashon. Maxime, ke abo tin di agregá na tur esaki? Mi kisa Maxime su stem a bolbe bai. Sí, mi ta riba mute. Mi ta haña e programa aki gewoon amazing paso e ta bai duna, manera bo ta bisa, e ta bai duna e hoben un boost, pero tambe e ta siña protehá su mes, wak su balor, su normanan, anto e ta bai siña e yu pa prepará pa e mundu ku e realidat ke ta. Anto esei ta gewoon hopi tremendo, paso bo no por para mundu eifó. Ke men di e hoben ta bai kai den e mundu tòg sea ku komo mayor bo ke òf bo no ke, e yu ta bai haña su mes den sierto situashon ku mihó bo preferí p'e. Korekto. Eksakto, korekto. Anto esei ta tremendo. Yes. Korekto. Ami ta keda na bisa wak, mayor a realisá ku bo tambe tabata mucha. I kisas na bo mucha, na bo preteen, na bo hubentut bo no a haña oportunidat. Awor aki abo tin e oportunidat di kambia bo yu su bida pa futuro, pa mañan ku Dios ke nos por tin mayornan ku por tin e durf, e kurashi di sinta papia ku nan yu. Wak ku si nos ke kambia futuro, E ta den nos man ora e oportunidatnan presentá pa kambia nos futuro. Pa mañan, si nos ta papia ku hende hóbennan ta futuro di Kòrsou, te generashonnan, te tata ku e mamanan di futuro, anto ban kria tata ku mamanan òf personanan ku ta adulto responsabel, ku ta komprondé sierto kosnan i ta para pa loke ta nan prinsipio i balor. I kòrda ku nos ta hende seksual. Te ora nos bai fe riba e mundo aki. Ke men di, si bo ta kere komo mayor, e Nase. Si bo ta kere mayor ku e baby ku a nase ei, ta baby ta keda henter su bida? No. E ta e hòmber i e futuro di i e muhé di mañan. Anto si abo no eduk'é, si abo no mustr'é, ta nos mes ta kria e mònsternan di futuro. Danki Tishani, danki Maxime pa tabata awenochi den nos programa. Esaki tabata nos programa Sigui Papia, pasobra nos tin ku sigui papia. Kiko ku pasa, nos tin ku sigui papia. I nos ta warda bo otro siman djarason pa un otro topiko interesante, i mi ta bisa bo esaki si ta bai ta interesante, den otro programa di Sigui Papia. Ayo, bonochi.